إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду Делах кхерарца. Вай хӀораннаг а Делах кхераре кхайкхарца. ХӀунда аьлча Дала Джалла шаънуху боху дера: «إن الله مع الذين اتقوا», бакъала АллахӀ Дела цхьаьна ву шуна Шех кхерачаьрций а, иштта дика хиллачаьрций а. Дала царех дойла вай. Кхечу аятехь боху Дала Суратул Мулк чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. تبارك الذي боху Дала, сийлахь хилла-кх АллахӀ Дела. Сийлахь ву Иза Ша хиларца. Массо а Шеца догӀуш доцу хӀуманех цӀена ву И. Массо а нах цхьацца тоьхнаш хилла йолу, Цуьнца йогӀуш йоцуш хилла йолу цӀарах цӀена ву И. Сийлахь хилла И, даим ву И. Иштта АллахӀ Дела ву Иза, بيده الملك. Шен карахь, Шен кегахь, массо а хӀума Шен долахь долуш хилла АллахӀ Дела ву И. ХӀунда ву и АллахӀ Дела Шен карахь, хӀунда ду Цуьнан и дерриге хӀума, иза АллахӀ Дала кхоьллина долун дера. ألا له الخلق والأمر. Иза АллахӀ Дела дац массо а хӀума кхоьллина боху Дала, тӀаккха кхоьллина хиларх терра оцу хӀуманна амар дар, хӀуманаш тӀедехкар, цхьадерг де алар, важдерг ма де алар, муха даха деза вайга хьаала, муха даьхча вайна гӀолехь хир ду алар, оцу АллахӀ Дела дац, хӀунда аьлча дерриге вай кхоьллина Цо, кхоьллина волчу хӀуманна, цхьа хӀума кхоьллина волчу стаганал а и хӀума сов дика хьан евзар ю. Дерриге халкъ кхоьллина дера АллахӀ Дала, сийлахь хилий АллахӀ Дела, массо а хӀума Шен долахь хилла волу. Хийлаза стаг а хуьлу, шен цхьа хӀума карахь ду моьттуш, шен цхьа хӀума долахь ду моьттуш, ша цхьа хӀуманна да ву моьттуш. Масалан, 2008-чу шарахь мохк бегира вайна, оццул чӀогӀа вайн еша хилла йолу хӀусамаш, чу дахча чохь паргӀато хуьлуш, дӀатевжаш аьтто хуьлуш, садаӀалуш йолу хӀуманна чу баха баьхьаш нах бацара, кхин шина-кхаа дийнахь, масех дийнахь а баьхьаш боцуш бара. ХӀунда аьлча, иштта чӀогӀа еша йолу хӀуманна, иза хӀусамийн дайша хилла долу вай, вай ду моьттуш хилла долу вай, мохк бегийначу хенахь иза хӀуманна мах охьабаьккхира иза мохк бегаро. Амма муха хетар ду вайна, тӀаьххьара хилла болу мохк къематдийнахь мохк бегийча? Дала Къуръан чу ала: «يا أيها الناس», хӀай нах, «اتقوا ربكم», шу шайн Делах кхерийла, «إن زلزلة الساعة شيء عظيم». Къематдийнахь бегор хир болу мохк ма боккха болх бу, ма доккха хӀума ду и. Ай, мохк бегийча вай долахь долу вай цӀенош, дайша хилла долу вай, и цӀенош царах хӀуъа хилчий, шек доцуш арахь Ӏийра-кх вай. Я, масалан, цамгар, хӀинца ковид олуш йолу цамгар. Вай чӀогӀа, вай бӀобулуш долу вай, вай чӀогӀа вовшийн тӀе а доьдуш чу доьлхуш хилла долу вай, амма гуш йоцуш хилла йолу цамгар кхаьчча, вовшийн тӀе а дахар галдаьккхира-кх цо. Оцу хӀуманна дайша хилла долу и гергарлоний, и вовшийн тӀе а дахар дайша хилла долу вай, гуш йоцуш хилла йолу цамгаро, гуш, бӀаьрга гуш яц, амма кхаьччул тӀаьхьа хууш ду иза, и херадехира-кх вай. Вовшийн лулахь цомгуш хилла лулахо чу даха ца даьхьаш, хӀунда аьлча и болх шайна хиларна кхоьруш. Я гергара стаг цомгуш хилча чу даха ца даьхьаш, мел чӀогӀа гергара валахь, и шена и кхетарх кхоьруш. Я и дарбан цӀийне дӀавигча, больнице и стаг дӀавигча, тӀаьхьа даха ца даьхьаш, цигара цхьамма араяьккхина тӀеяларна кхоьруш. Я стаг чуьра хабар доцуш, чуьра ара хабар доцуш, ваӀа а хойшина, хӀинца тӀаккха ле бохуш, хӀинца дӀадерзар ду и хӀума, амма иза цамгаро гергарлонаш вовшийн хилла йолу марзонаш дӀаехира-кх вай, эцу хӀуманна дайша хилла долу вай, вай долар хьадаьккхина вайгара. А муха хетар ду вайна, къематдийнахь фупп аьллачу хенахь Дала Къуръан чохь ма бохура: «فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا هم يتساءلون», боху. Оцу гӀовтта аьлла хилла долу зумар чу мох тоьхначу хенахьа, церан вовшийн цхьа а тайпа гергарлонаш хир дац хьуна церан, «ولا هم يتساءلون», я вовшийн хоьттуш хир бац уьш аьлла. Я кхин доккха хӀума доцуш долу дуьненан хьесапе беллачу доккха хӀума дуй, амма эхарте диллича доккха хӀума доцуш долу цамгаро, ша-ша хӀума а эцна чу тийна хилла долу вай, я ша-ша вовшийн шега хӀума алахьара бохуш, шегара накъосталла ма дехьара, дӀавуллуш волу стаг ша воцуш дӀаволлахьара, аьлла, гергарлонаш хедийна долу иза, амма гӀовтта аьлла хилла долу зумар чу мох тоьхча, муха хетар ду царна боху Дала Къуръан чохь. Дерриге хууш хилла волчу АллахӀ Дала боху, сийлахь хилла-кх и АллахӀ Дела, массо а хӀуманан Да, ша хилла волу, массо а хӀума шен карахь хилла волу АллахӀ Дела ву. «وهو على كل شيء قدير», массочу хӀумангахьа ницкъ кхочуш хилла волу АллахӀ Дела ву иза. Оцу АллахӀ Дела гӀорасизвина кӀел юьтур волуш хӀума дац. Оцу АллахӀ Далла далур доцуш хӀума дац. Массо а ницкъ лоьхуш хилла стаг АллахӀ Деле деха дезаш, сийлалла езаш хилла стаг оцу АллахӀ Деле еха езаш, ша цхьа воккха хӀуманна да хеташ хилла, хӀуманна эла волуш хилла стагана, ша оцу АллахӀ Дела хьалха дӀахӀоьттича, ша хӀумма йоций хаа дезаш. Амма къаьсттина къематде тӀедаларе хьалха, дуьнен чохь хилла болу нах ша-ша элий хеташ, ша-ша дайш хеташ, ша-ша чӀогӀа хеташ хенахьа, Далла и дерриге халкъ дӀахьокхур ду цунна боху. ДӀа а хьаькхна: «لمن الملك اليوم؟» ХӀинца мила ву эла? ХӀинца хьенан хӀун долахь ду? ХӀун карахь долуш стаг ву аьлла, мохь тухур бу цо боху. Цунна жоп далла цхьа а да хир вац, адам хир дац, я жин хир дац, я малик хир дац, я цхьа а чохь са долуш йолу хьайба хир дац, дерриге чохь са долуш йолу хӀума, чун мел долу са хьа а эцна, еккъа цхьа АллахӀ Дала бен юьсур волуш вац иза къематдийнна тӀедале. Юха ша шега шен жоп дала стаг ца хилча, эр ду цо боху, и цхьаъ хилла волчу АллахӀ Делан карахь ду-кх массо а хӀумана ницкъ хир болуш, АллахӀ Делан карахь ду-кх массо а хӀума аьлла. Я Делан мулкица хӀумаш къийса дезаш дац вай, вай карахь хӀума ду моьтта дезаш дац вай. КхидӀа аятехь боху Дала: «الذي خلق الموت والحياة». Иштта АллахӀ Дела ву и, берриге баккхий белхаш бийцинчул тӀаьхьа Дала боху, иштта АллахӀ Дела ву иза кхоьллина хилла волу валар а, дахар а. «ليبلوكم أيكم أحسن عملا», шу зерхьама, шу хьенан хӀун Ӏамал дика хуьлу, аша хьан хӀун дика Ӏамал йо. «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون», боху кхечу аятехь Дала. Нахана ма те, наха хьесап те, шаьш шу дуьнен чу а даьхна, дуьнен чохь тхо Делах тешна аьллачул тӀаьхьа шаьш тесна дуьтур ду моьтту те, зе а ца зуьйш. Зе а ца зуьйш. Зерах ду боху Ӏеламчу наха, Дала Къуръан чохь ма-аллара, валар. Уггар йоккха дуьнен чохь йолу нийсо. Уггар доккха нах цхьатерра цхьана могӀаре дӀахӀиттош дерг валар ду-кх. Хийла стаг вала йиш йоцуш валахьара, цо шен луъург лелор дара-кх. Я шен метта цхьа кхинарг валийта йиш йолуш валахьара, вовшийн и валарш дӀасакхедо дара-кх, амма вехаш вуй вац ца бохуш, онда вуй вац ца бохуш, паччахь вуй вац ца бохуш, хӀуманан да вуй вац ца бохуш, иза валаро цхьана экъан тӀехь дӀанисдо вай. Дуьнен чохь нисдо, иштта эхартахь дӀанисдо цо. Шу вай зерхьама зе стенна зуьйш ду вай? Муьлхха стаге хьекъал далахь, иза хьекъал хиларца дуьйш ву Дала. Я вукхунна хьекъал дац, и хьекъал ца хиларца зуьй и. Я цхьанна таро ю, и таро хиларца зуьй и стаг. Вукху важа декъаза ву, карахь долахь хӀума дац, оцу хӀуманца и стаг зуьй, цхьаъ хазаллица зуьй, важа хаза ца хиларица зуьй, цхьаъ ницкъ хиларица зуьй, важа и ца хиларица зуьй. Муьлхха стаг шегахь хӀун ду хьаьжна, я шегахь хӀун дац аьлла хьаьжча, хӀора стагана хаа ду, ша Дала зуьйш вуй. И зуьйш долчу хӀумангахь, я дуьненан хӀуманна диллинчу хенахьа, ва хӀинццалц бийцина баккхий белхаш да хилла волчу АллахӀ Дална Ӏеса а вуьйлуша, тадан дезаш дац цо шен дуьненан хьал. ХӀунда аьлча эхарте диллича цо мел чӀогӀа дуьне тадина дуьне хилчи, эхарте дилличи хӀумма йоцу хӀума ю хӀара дуьне. Муьлхха а зуламе хилла волу стаг ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة, боху. Муьлхха а зуламе хилла волчу стагана хӀара дуьне дӀаделча, хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀума а дӀаделча, иштта кхин цхьа дуьне дӀаделча, иза къематдийнан хала баланах хьалхаваккха цо и шиъ а дӀалур ма дара. Иза баланах хьалхавалархьама, иза къематдийнан хала хиларех хьалхавалархьама, и хӀума дерриге дӀаделла дӀахӀуттур ма вара, амма цуьнга цигахь къобал дийр долуш дац. Муьлхха стаг мел чӀогӀа вай детта делча, хӀокху дуьнен чохь хӀара дуьне бен доккхий лаьцна-кх вай. Ай, хӀара дуьне бен хӀоранна даккха хилла йоцуш волу стагана кхин цхьаъ тӀеделчий, эхарте дилча и дерг дӀа а делла, иза Ӏазапех хьалхавала гӀертар ма вара и, боху. Цундела Дала боху, ша шу зуьйш ду шуна валар даларцийний, дахар даларцийний. Ай, вай дуьнен чу довларе хьалха да дацара-кх вай, амма вайн дахар делла Дала дуьнен чу даьхна вай, юха дуьнен чохь цхьа кӀезиг хилла йолу хан яьккхинчул тӀаьхьа юха далар а хилла, хӀокху дуьнен чу дӀадогӀу вай, юха дахар делла, эхартана гӀовта а дина, цкъа а лийр долчу хӀуманна кечдай дӀахӀуьтту вай. Ай, далар дахарш даларцаний зуьйш ду-кх вай. Муьлхха стаг ша Делах Далла Ӏамал ян езаш ву-кх иза, хӀокху дуьнене хьолехь ведда лела везаш ву, шен дуьненан барам шена мел кхочур бан хаарх тера, эхартан Ӏамал ян еза цо, боху Ӏеламнаха, шайна эхарт мел деза хаарх тера. Я жоьжахатех ларвала веза иза, и жоьжахати цӀа шега мел ларалур ю хьажарх тера. Оцу Далла Ӏамал ян еза цо, боху, оцу Деле ша мел хьашт хиларх ву хаарх тера шайна. Вай хьекъалшка, вай доцуш хила долу кегийра хьекъалш дилча, дуьнениг вай эха а дайтина, кхана долчу къематдийне Далла хьалха йоӀ хӀуттур долчу кепара дӀахӀитта ца деза вай. Дуьненна чохь долу дахар, оцу аятехь ма-аллара, «يا ليتني قدمت لحياتي» бохуш, байтамалш бохур ду-кх, ша шен дахаран хьалха даьккхина хӀума далар бохуш. Ай, бакъ хила долу дахар, «لحياتي» цо бохуш хилча, хьалха доккхуш долу меттиг дуьнен ю, амма дуьнен чохь хан дӀа а яьлла велла хила волу стаго ша шен дахаран хӀума хьалха даьккхина далар бахаро, баккъал хила долу дахар, даим хила долу дахар, эхартехь долу дахар дуй хоуьйтуш боху вайга Дала. Эхартехь долу дахар дахар ду, дуьнен чохь долу дахар, цу дахаре дилча, цхьана хӀордан чу маха Ӏоьттича, маха баьхьаргахь, иза хӀордан бийр хир болу эшам кӀезиг хӀума ю-кх и. Дуьнено беш болу эшам и бу-кх, маха баьхьахь, хӀордан цо бийр болу эшамал бен хи хӀума да дуьне эхарте дилча. Цундела эхартан Ӏамал тая езаш ю вай. Муьлхха стаго, Элчано санна, доӀа дан дезаш ду: «Я АллахӀ Дела, суна валар ло ахьа, суна валар гӀоле далахь, вехачул а, я суна дахар ло ахьа, суна дахар гӀоле далахь, валарел». Муьлхха стагга нагахь санна цуьнан дахар, дуьнен чохь долу дахар дахделла, Элчано ма-аллара, шух гӀолехь верг ву шуна, дуьнен чохь йолу оьмар яхъелла, дуьнен чохь цо йоккхуш хилла хан яхъелла, дика Ӏамал еш хилла волу стаг. Цундела шен Ӏамал жимма шен дуьненан оьмар яхъеллачо мелла кхин чӀогӀа Далла Ӏибадатехь, Далла муьтӀахь хила гӀерташ, Деле ша дӀахӀоьттича шен дӀадийца хӀума кечдан гӀерташ хила дезаш ду вай, жимма верг, воккха верг Дала диканиг хезча, хезчух пайда оьцучарехь дойла вай. والحمد لله رب العالمين.